ne'ebé vasina sei iha unidade eskolár. Entaun, nafatin ami halo aproximasaun ba parkour sira. Requer sira, ita fali ba iha eskola. Sira fila iha eskola. Dala barak sira labele, ita fali ba eskola ne'ebé mak sira eskola ba. Entaun, sira eskola sira fali ba, ami identifika servisu hamutuk ho parseiru sira hanesan MSSI, liuliu OPL, atu haree eskola ne'ebé seguru, ne'ebé mak bele simu sira-nia kondisaun, situasaun hotu. Para ami refere sira fali sira eskola iha munisípiu. La'ós munisípiu dahuluk ne'ebé mak sira hetan kazu emerjénsia asidente, maibé sira eskola sira fali, sira eskola sira fali iha munisípiu sira. Ba sira ne'ebé mak kazu adultu, violénsia doméstika, entaun, ema adultu, iha ne'e, iha programa ida, ami fó fundus uitoan, hodi ba iha señór Greg, atu sira kontinua fila fali sira-nia moris, liuhusi fó osan uitoan ba sira, atu sira bele kontinua hanesan desde ruma. Ida ne'e mak intervensaun, wainhira sira-nia kazu remata. Sin, liga ho polítika. Karik ida ohin ita mós rende ba fali eskola sira, karik ita mós dadus sira, karik ida Liga ho polítika fila hikas ba eskola ne'e, durante ne'e, Fokupes rejistu feto hira mak fila hikas ba eskola? Di'ak, ha'u kuatru perguntas ne'e, totál 452 ne'e, 103 mak prosesu ilegál, ne'e mak hanesan iha polísia, neen-tolu, Ministériu Públiku tolunulu, Defensór Públiku ida, Tribunál haat, no mós trata dokumentu ualu. Husi kazu sira-ne'e, ba iha 2025 ne'e, 16 mak iha kazu finál, pena prizaun haat, suspensaun tolu, alimentasaun rua, no iha kazu arkiva ida, no absolve haat, no pena multa rua. Agora, iha tinan ne'e mós, ami reintegra, fulan ne'e, reintegra kliente 74, no mós oan sira 42. Kliente ne'ebé mak asesu fila fali ba eskola iha tinan ida-ne'e, sira na'in sia. Liga ho rejistrasaun ba polítika fila hikas ba eskola ne'e, karik durante ne'e Fokupes rejistu ona feto hira mak fila hikas ba eskola? Diretór bele. Karik atu reforsa tan, sira kolega sira atu ona, ba tinan ida-ne'e, ita-nia kliente sira ne'ebé ho idade menór, na'in 32 maka sira asesu ona ba kontinua fali eskola. Entaun, eskola ne'ebé maka ita, sira kontinua ba ne'e la'ós eskola formál, eskola, sentru vokasionál sira, tuir nia abilidade ka sira-nia skill. Entaun, kada tinan sempre iha na'in 32 mak asesu ba iha fila hikas ba eskola. Agora, liga ho polítika fila hikas ba eskola, ita halo esforsu boot ida, ita halo nafatin servisu, ita kolabora hamutuk ho Ministériu Edukasaun, no ita nafatin kontinua kestiona asuntu ida kona-ba polítika fila hikas ba eskola iha enkontru rede advokasia ne'ebé lidera Konsellu husi SEI, atu oinsá ita bele aselera polítika ida-ne'e bele tama ona ba iha Konsellu Ministru atu bele tama iha vigór. Entaun, esforsu sira-ne'e ita halo, liuhusi ita-nia publikasaun relatóriu ida ne'ebé mak ita halo iha tinan kotuk, karik sosiedade sivil fahe ba ita-boot sira, ou ita-boot sira mós bele asesu iha liña website Fokupes nian, ita haree katak tanbasá mak nesesáriu tuir atu bele eziste polítika ida ne'ebé bele aselera lalais, tanba ida-ne'e mós atu apoiu liután ita-nia kliente sira ne'ebé ho idade menór, atu nune'e sira bele fasil fila fali, atu fila fali ba eskola, bainhira sira-nia prosesu kazu remata. Entaun, ita mós nafatin ezije atu iha eskola bele eziste mekanizmu referál ba iha kazu ne'ebé mak akontese iha eskola, atu nune'e bainhira kazu sira mak akontese iha eskola, iha sistema referál ne'ebé mak adekuadu atu bele fó asisténsia ba labarik. Sin, diretór. Deskulpa karik kolega sira balun husu ona. Ita haree katak oras daudaun mós kazu violénsia doméstika ne'ebé kada loron kontinua númeru sa'e maka'as tebes. Oinsá husi parte Fokupers nian, hamutuk ho governu atu bele kombate mós ida-ne'e? Fokupers hola parte iha hanesan komisaun interministeriál, ida ne'ebé mak ba iha implementasaun Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru. Fokupers koordena pilár segundu ba iha produsaun servisu nian. Entaun, esforsu sira ne'ebé mak durante ne'e ita halo, ita la'ós mesak, ita engaja ema husi governu, no mós husi parte sosiedade sivíl sira hotu, ita kontinua halo prevensaun, liuhusi servisu meius oioin, husi advokasia sira ne'ebé mak ita halo, alende de halo advokasia, ita kontinua habelar sensibilizasaun sira ba iha, to'o iha komunidade. Entaun, esforsu balu mak daudaun ne'e ita komesa ona halo treinamentu ida kona-ba oinsá atu fó liu ba iha inan-aman sira, ka ba parenting, ba família sira, ida ne'ebé mak ita hahú kedas husi família, ita promove feto ho mane sira ne'ebé mak foin hahú atu forma família, oinsá sira bele fahe knaar hanesan iha família uma laran, oinsá atu iha balansu ba iha kbiit no podér iha uma laran, entaun hahú kedas oinsá sira atu bele respeita malu. Entaun, ita la'ós de'it halo servisu oinsá atu fornese asisténsia kuandu bainhira kazu mai ona, maibé ita kontinua halo nafatin prevensaun liuhusi sensibilizasaun sira iha baze, atu oinsá bele muda ema nia mentalidade, no ema bele hamutuk prevene ba iha violénsia sobre feto no mane feto. Ya. Sin. Sin, ita esforsu balu ne'ebé mak ita halo, ita mós koko nafatin atu ita hetan apoiu husi parte parseiru dezenvolvimentu sira seluk, husi tantu iha rai-laran no mós rai-liur. Entaun ita hetan apoiu finansiamentu mai husi parseiru dezenvolvimentu la'ós governu, governu fó apoiu ba iha uma mahon, entaun ba iha apoiu bolsa nian, ita hetan fali husi ajénsia sira seluk, atu nune'e labarik sira ne'ebé maka ho idade eskola, minoridade, sira bele kontinua fali ba eskola, bainhira sira-nia kazu remata. Iha mós uma mahon adultu, oh, deskulpa, uma mahon menór, uma mahon ba labarik, entaun daudaun ne'e ita hamutuk iha labarik na'in 22, ne'ebé maka sira na'in 11 kontinua ita fasilita loron-loron ba eskola, iha eskola formál, no mós eskola naun formál sira. Entaun, ida-ne'e mak iha uma mahon menór, maibé iha labarik sira seluk ho idade eskola, ne'ebé ita integra sira, reintegra sira ba iha fatin madre sira-nian, no mós eskola sira seluk iha munisípiu, atu sira bele kontinua eskola hanesan aban-bainrua. Ya, liga fila fali ho prostitu-